Kunyoza kwao sindivutika nako, chifukwa munthu ukamaseka umaonetsa mano wako, ndipo ukamanyodola umaipitsa nkhope yako yomwe. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene Mbuye wathu amakumana ndi nthaka. Mbuye wathu amabwera kuzakhala nafe. Talowa nyengo ija imene ifeyo timakhala kuti tikukondwerera Word Made Flesh, pamene mawu anazipangidwa munthu. Iye amene anali mawu anabwera ndipo anazaponda dothi lathuli. Chimenecho ndi chimene chimatipangisa ife kuti nkhani zimene timakambirana pano zikhale nkhani za Yesu Mulungu weni, Yesu munthu weni. Ulaliki wathu pano mayenera kuti ukhale wa 100%, pakuti Yesu mwini wake anali 100% Mulungu, 100% munthu. Yesu sanali 50-50, sanali 20-80, sanali 70-30. Ayi, Yesu anali 100-100, ndipo 100 plus 100 ansala yake equals 100. Mulungu weni komanso munthu weni. Mawu amene timagawana pano amatenga zochitika pansi pano zenizeni, komanso zoti zitithandize kupeza ufumu wa Mulungu weni. Moyo wa uzimu 100%, moyo wa thupi 100%. Ndipo lero tikunena kuti kunyoza kwawo sindivutika nako, chifukwa munthu ukamaseka umaonetsa mano ako, ndipo ukamanyodola umaipitsa nkhope yako yomwe. Mawu athu amenewa tiyatenga kuchokera pa Isaiah chapter cha 50 ndime ya 4 mpakana ndime ya 8. Ambuye chauta andiphunzitsa zoyenera kunena, kuti ndiziwe mawu olimbitsa mtima anthu ofowoka. Mawu mulimonse amandizunsa, amathwetsa makutu anga kuti ndimve, monga amachitira amene akuphunzira. Ambuye chauta andisekula makutu, ndipo sindidawanyoze kapena kuwapandukira. Ndidapereka msana wanga kwa ondimenya, ndiponso masaya anga kwa ondimwetula ndevu. Sindinawabisire nkhope ondinyoza ndi ondithira malovu. Koma kunyoza kwawo sindivutika nako, chifukwa Ambuye chauta amandithandiza. N'chifukwa chake ndalimbitsa mtima wanga ngati mwala, ndikuziwa kuti sazandichititsa manyazi. Wondikhalira kumbuyo ali pafupi, ndaninso angandimbe mlandu. Tipitire limodzi ku bwalo la milandu. Wofuna kususana nane ndani nabwere pafupi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chinthu china chilichonse chikamachitika moyo wa munthu, amanena kuti chofunika kwambiri si chimene chachitikacho ayi. Chofunika kwambiri ndi mmene iweyo wachilandirira chimene chachitikacho, mmene wachimvesera, mmene wachitanthauzirira. Zimatheka munthu wina atha kumakuseka, kaya wagwa ha pamene paja, iweyo nkuzimvesa zimene zija ngati macheza, nawe umangozukapo nawuseka ndikumazisasa nawupita, ndi mmene wachimvesera. Koma ukazimvesa ngati mwano, umachokapo utafira amaso, utakunga zibagera ndi kunchosa wina mano, nkhani yake yomweyo. N'chifukwa chake ngakhale Ambuye Yesu anena kuti kumasamala ndi mmene mmamvesera mawu, kumasamala ndi mmene mmamvesera zinthu, Luka 8 ndime ya 18. Ngakhale zinthu zimene munthu ukupanga umayenera kumazimvesa bwino tanthauzo lake, maka ukakhala kuti ukumpangira munthu wina, umvese kuti zikutanthauza chani zimene ukumpangira winazo. Ukazimvesa bwino nthawi zina umatha kuzigwira pozuwa kuti izizi zikakamfikira nzangayi sakazilandira bwino, zikakamfikira nzangayi sakazitanthauzira bwino, ndi umatha kuzimanga kuti ichichi sindipanga. Chinthu chimodzi chimene tonsefe pokhala anake a Mulungu tizakumana nacho pa moyo wathu ndi kuseka
komanso kusekedwa. Aliyense mwa ife pamoyo wake aziziwa kuti azakumana ndi chimenechi. Siku lina uzaseka, koma siku lina uzasekedwa. Aliyense mwa ife akuyenera kuchikonzekera chimenechi kuti azakumana nacho siku lina. Mwana aliyense akamakula amayenera aphunzire kuti kodi akakumana ndi chosekesa aziseka mpaka napati, ndipo akakhala kuti akusekedwa apange zotani, azilandire bwanji. Mu utumiki wathu ngati akhristu timayenera kukonzekera nthawi imene tizatamandidwa pa chimene ife tapanga, komanso tiziwe kuti izafika nthawi imene tizanyozedwa pa china chake. Mulungu anena kuti pali nthawi ya chilichonse, kandi chabwino kandi choyipa, izafika nthawi kuti uzasekedwa nacho. Mkhristu amene sadazikonzekere chimenechi sali wokonzeka kusatira Yesu. Mkhristu amene sanachikonzekere chimenechi na kuti siku linake azasekedwa, ameneyo sanakonzeke kumusatira Yesu. Chifukwa njira imodzi imene timamusaukira Ambuye Yesu ndiyo njira ya kusekedwa. Iniyo taganizani mmene Petro amasata Ambuye Yesu kuti akaende pamazi. Ambuye Yesu ndikumuza kuti bwera, atayamba kupita kumene kuja ndikuyamba kumira. Iniyo mukuganiza kuti pobwerera mchombo Petro anthu anamcheza bwa. Mmene ankabwerera mchombo mukuganiza kuti anzakana na chani za iye. Iniyo takumbukirani pamtanda paja Yesu anasekedwa bwa. Kuchita kusekedwanso ndi munthu wochimwa amene wapachikidwa limodzi naye. Ndipo anena kuti kumene kuli ine mtumiki wanga azakhala komweko. Anena kuti ngati ine ndipanga izi, inunso siku lina azakupangani zomwezo. Ndipo ine ndinena kuti Mkhristu amene amadabwa akamasekedwa amene sanakonzeke kuti asatire Ambuye Yesu. Akhristu alero akamadandaula kusekedwa nafuna kumuthawa Mulungu chifukwa cha kusekedwa, ndipo kuti ho munachilowa musanakonzeke, munachilowa chikhristuchi musanakonzeke. Mawu amene tawerengaja mtumiki wake wa Mulungu amene akunena kuti Ambuye adandiphunzitsa bwino pa nthawi ya masautso, akunena kuti ndapereka msana wanga kwa ondimenya ndiponso masaya anga kwa ondimwetula ndevu. Sindinawabisire nkhope ondinyoza ndi ondithira malovu, koma kunyoza kwawo sindivutika nako, chifukwa chauta amandithandiza. Akuti kunyoza kwawo ndilibe nako ntchito, chifukwa chauta amandithandiza. Kwangotuluka kalata ya papa ndiye kwabweratu makomenti mbwe, ena oyipa ena onyodola. Ndiye ndafuna muone kuti mmene akatolika tachilandirira chimenechi. Pena pake tinayenera kupanga manyazi pang'ono pokha kuti ena simunachilandire ndi kulimba mtima kwa Chikhristu, simunachilandire ndi kukhwima kwa Chikhristu. Ena takhalira kudandaula usiku wonse, iyi koma atinyoza, iyi koma atanyozeka, iyi koma mwakuti. Ena munabisa makolona mmalaya kuti musaoneke kuti ndinu akatolika. Ngati munamusekapo Petro kuti anamukana Ambuye Yesu katatu, muziwe kuti inunso mwangopanga zomwezo. Ngati mmawaseka osatira kamuzu akale aja kuti anadulapo kolona pagulu pofuna kusangalatsa kamuzu ndi chipani, inunso muziwe kuti mwangopanga zomwezo. Ena analingalira zongochoka mu mpingo, kani yaketu yomweyi. Iyi koma ngosiya mpingo, iyi koma bola ndipite ku mipingo ina. Ndikusimikizireni kuti palibe kumene mungakathawire inu pa dziko lino lapansi kumene kulibe kunyozedwa. Palibe kumene mungathawire inu dziko lapansi kumene kulibe kusekedwa. Ngazisekere nyumba muzingokhala mombo. Ena ndiye anagundika kubweza mwano, kuyiwala kuti ndi akhristu ndithu. Pa njira ya mtanda timanena kuti
ndichite nazo manyazi ndi kuzileka zadama zangazo. Mukatenga 1 Petro 3 ndime ya 15 akunena kuti ndani angakuchitireni choyipa ngati muchita changu pa zabwino. Koma ngakhale mumve zowawa chifukwa cha chilungamo muzakhala odala ndithu. Musachite mantha ndi anthu kapena kuvutika mu mtima, koma muzilemekeza Khristu mu mtima mwanu. Khalani okonzeka nthawi iliyonse kuyankha mofatsa ndi mwaulemu anthu okufunsani za zimene mmayembekezera. Khalani ndi mtima wopanda kanthu kowususa, motero kuti anthu ena akamasinjirira mayendedwe anu abwino pamene mukusatira Khristu achite manyazi ndi chipongwe chawo. Akutero Mawu a Mulungu. Mwina simunachite bwino, mwina sitinachite bwino, tikungoyenera kuchivomereza. Tikuyenera kuchivomereza talephera kusekedwa, talephera kuvomera kusekedwa. Lero tili mbali yosekedwa, tsiku lina tizakhala mbali yoseka. Tikuyenera kudziwa chinthu chimodzi chakuti munthu ukamaseka sikuti uli pabwinoyi. Ukakhala mbali yosekayo sikuti uli pabwino, chifukwa pakuseka umaonesa mano ako. Umaonesa mano ako. Mwina zikanakhala bwinoko tikati zitheka kuti munthu uziseka osaonesa mano ako. Mmene wazilandira zimene zamuonekera anzako zimapangisa kuti iwe oseka iwe pakusegula pakamwa mano ako aoneke. Mmene wazilandira zimene zamuonekera zimaulula khalidwe la iweyo osekawe, zimaulula za china chake chimene mwa iwe chaperewera. Vuto la kuseka ndilakuti sungaseke utaseka pakamwa. Pakuseka nthawi zina umaonesa magwero ako. Pakuseka umaonesa magwero ako omwe anthu kuona kuti hii nkamwa mujatu mano ena mulibemo. Kuseka ndikonamiza, kuseka ndikopusisa. Chifukwa pakuseka sumasekai, pakuseka umasegula. Pakuseka sumaseka pakamwa, koma pakuseka umasegula pakamwa, ndipo magwero ako amaonekera. Pa word made flesh timakhala pa anthu amipingo yosiyanasiyana, koma tonsefe cholinga chathu nkupindula ndi mawu a Mulungu amene saona mpingo. Nkhani imene yachitikayi komanso mmene tonsefe tayilandirira itipase tonsefe amipingo yonse pano nthawi yosinkhasinkha za chikhulupiriro chathu. Ngati munaseka, kuseka kwanuko kukupaseni mpata osekula pakamwa kuti mano anu aonekere. Muchitenge kuti ndi chamwayi kuti kuseka kumeneku kukupaseni mpata osinkhasinkha kuti kodi kumpingo kwanuko mmakhulupirira zotani za anthu ochimwa. Kodi chiphunzitso cha kumpingo kwanu nchotani pa nkhani ya anthu ochimwa. Kodi kumpingo kwanuko mmatani nawo anthu ochimwa. Sindikukayika kuti muzindikira magwero amene ali mu chikhulupiriro chanu ndipo zikuthandizani kusokerera pamene paperewera kumpingo kwanuko. Musaseke ndi kungokhala ayi, koma mukayime pa galasi ndi kuseka kuti mukaone mano anu omwe, mukaone magwero anu omwe ali pa chikhulupiriro chanu, ndipo mukawakonze kuti limodzi nanu tonsefe tikonze zimene zili zoperewera, zimene zili zopendekeka mipingo mwathu. Chimene ndikufuna kutanthauza apa ndi chakuti munthu amene akuseka nzake amakhala ngati kuti iyeyo ndi olimba, ngati kuti iyeyo ndi walungalunga, ngati kuti iyeyo ndi olungama opanda banga. Koma kuseka kokhako kumaululanso kufoka kwako kwa iwe ukuseka iwe, kumaulula zofoka zako. Tengani chisanzo cha mwana olowerera Luka 15. Wapanga zoyipa, watha chuma chake chonse. Mwana uja sikuti anaononga chuma cha makolo ake, anaononga chuma chake, anaononga chuma chake chomwe chifukwa anatenga gawo lake. Popemphana kuti mundipase gawo langa.
ndiyeno wakachiononga chuma chija ndiye akubwerako atachakachika. Bambo ake anamumvera chifundo, komano mkulu wake anamuseka. Anamuseka mumtima mwake, anakana kulowa nyumba ya phwando, ndipo anakangana ndi bambo wake panja. Pofuna kuonesa kuipa kwa mphwakeyo, kwinaku adali nayenso akuyalusa khalidwe lake loipa lopanda chikondi ndi anzake. Anaseka, koma pakuseka anasegula kukamwa, ndipo mano ake anaonekera. Anaonesa kuti pakhomo paja ankangokhalirapo kupirira, zimamudinya kuti bambo ake sanampase konkambuzi komwe. Apapa pamene zinaululika kuti pamuzi paja akamagwira ntchito amatenga kuti bambo ake aja akungwirisa ntchito ya ukapolo. Anaonesa mtima wankhwizi wofuna kubwezera zoyipa. Zonsezi zinaululika pa nthawi imene amanseka mphwake. Vuto la kuseka umaonesa magwero ako omwe. Vuto la kuseka umaonesa mipata imene ili m'mano mwako. Pokhala anthu ochimwa pansi pano, kuseka kumene timasekana kuti wina aoneke olakwika ndi chinthu chimene tingene kuti mbali ndi chabwino. Bola ngati mukuseka ncholinga chona kuti munthandize munthu uja. Bola ngati tikuseka ndi mtima osati wofuna kuti mumuononge winayo ayi, kapena kuonesa ubwino wanu koma pofuna kuti musalimbikise chikhalidwe china chake kapena maganizidwe ena ake. Komano mukayang'ana mmene anthu fe timakhalira wina ndi nzake, muona kuti pena pake ochimwa tokha timafuna kumaumirana mmitima ndi kukokerana pansi m'malo momathandizana kuti tituluke m'matope muja. Izi zimasiyana ndi mtima wa Mulungu, amene ndithu ndi bambo athu, amene amakonda ana ake onse. Nthawi imene Aisraeli amafuna kusankha mfumu, anakamuuza Samueli kuti, Samueli, tikanatenga ananuwa kuti akhale mfumu yathu, koma vuto ananuwa sali amtima ngati wanu. 1 Samueli 8. Ananuwa sali amtima ngati wanu, ngakhale muli bambo wawo, koma ananuwa sali amtima ngati wanu. Ifenso lero poyang'ana abale athu ochimwa, poseka abale athu aja, zimene tikuwapanga zikutiya alusa kuti sife amtima ngati wa Mulungu amene ali tate wathu. Komatu mukatolika mwathu tili ndi pemphero lopempherera anthu onse. Ndipo pemphero limanena kuti Mulungu atate wa anthu onse, muachitire chisoni abale athu ochimwa, mubweze osochera ndi kuchita zona zakumvera, ziunikire akunja onse aziko lapansi pano, ndipo mudalise anzathu amene atithandiza chifukwa cha inu. Amen. Kuseka kwanu pena pake mwina kuonesa kuti simuli amtima wofanafana ndi Mulungu amene ali tate wanu. Ndi mpata oti musinkhe-sinkhe, ndi mpata oti muzilingalire. Muchikalata chake papa wanena kuti tchimo la dziko lapansi ndi lalikulu koma si lamuyaya, pamene chikondi ndi chifundo cha Mulungu ndi zopanda malire. Papa akuti mukalata imeneyo, tchimo la dziko lapansi ndi lalikulu koma si lamuyaya, pamene chikondi ndi chifundo cha Mulungu ndi zopanda chani malire. Ndipo ife amene tikutumikira Mulungu tikuyenera kutumikira Mulunguyo mosatira bwino mtima wake wa Mulunguyo, monga atate anu akumwamba ali oyera mtima, inunso mukhale oyera mtima. Monga momwe atate anu akumwamba ali abwino kotheratu, inunso mukhale abwino kotheratu. Kesa matero Ambuye Yesu. Tisakhale ngati ana amene khadwe lawo silifanana ndi la makolo awo. Nkhani ya wantchito osakhululuka, Mateyo 18 ndi 21 mpaka 35, mukwizi wabwino. Amene mbuye wake atankhulukira machimo ake ngongole yake ndi kumpangira zabwino, anakaonesa mtima wosiyanira natu
ndumene mbuye wake uja anamuonesa mu ofesi muja. Pakupita ndikukamukhikanzache pakhosi ndikuntenga ndikukamangisa ati mpaka na abweze ngongoleyo. Ndikupempheni kuti nkhani imeneyi muyiwerenge komanso muyisinkhesinkhe. Mukayiwerenge komanso muyisinkhesinkhe. Fanizo la anthu olembedwa ntchito nthawi zosiyanasiyana, Mateyu 20 ndi meya 1 mpaka na 16. Akuti anthu ena analembedwa ntchito mamawa, ena masana, ena madzulo. Itafika nthawi yoti akuti anthu aja alipidwe, aliyense analipidwa chimozimozi. Ndiye akuti oyambirira aja anayamba kuinya. Mutipasa bwanji makobiri ofanana ndi awo pamene ife tathuka nayo ntchitoyi. Mwini ndalama uja anafunsa funso lofunika kwambiri. Kodi ukuyipidwa ndi ufulu wanga? Kodi ukuyipidwa ndi chikondi changa? Kodi ukuyipidwa ndi chifundo changa? Mukayiwerenge nkhani imeneyo, mukayisinkhesinkhe. Kuseka ndi chida chimodzi chimene Satana amagwiritsa ntchito kuti anthu a Mulungu aleke za Mulungu. Aliyense oseka, aliyense osekedwa aziwe kuti pamakhala kuthekera kuna kuti atakhala kuti Satana akungwiritsa ntchito pofuna kuti agwetse mphwayi anthu amene akufuna kupanga zabwino, abwerere mbuyo anthu amene akufuna kuti ayende ulendo umene Ambuye walamula, umene anthu ena akopa kuyenda. Manyazi ndi chida chimodzi chimene Satana amagwiritsa ntchito kuti ofuna kumusiya asamuchokere Satanayo koma akhale nayebe. Ndi mneneri utiyo amene sanasekedwe, Ambuye Yesu amene ananyodoledwa, Mateyu 27 ndi 42. Mwina ena mwasiyapo amuna anu kapena akazi anu chifukwa amakupangisani manyazi, chifukwa yona kuti anthu amakusekani. Mwalephera mayeso a Chikhristu ngati munapanga zimenezo. Kusiya mpingo wako chifukwa anthu akukuseka, walephera mayeso. Kusiya chitanidwe chako chifukwa ena akukunyodola, walephera mayeso. Sindikukuweruzani koma ndikufuna kuti inu ndi ine tisinkhesinkhe ndipo nkhani imeneyi itithandize. Mulungu ali ndi chifundo chopwetekesa mtima, zimenezo ndizoona. Ali ndi chifundo chonyanyalisa. Chimenecho tiziziwa kuti Mulungu wathu ali ndi chifundo chopwetekesa mtima, chifundo chopusa nacho m'maso mwa anthu. Nkhani zija tikamaziwerenga m'Baibulo zimaoneka zakutali, komatu apa Mulungu atiyandikisa nazo ndikutibweresera m'manja mwathu nkhani zimene zija kuti aone kuti ife tipanga nazo chani tikanakhala ife. Tengani nkhani ya Yona. Yona anamtuma kuti akalalikire anthu a ku Ninive kuti awonongedwa ngati asalape. Yona anapita mokwiya, mowinya, chifukwa samafuna kuti anthu aja asawonongedwe. Imagine. Safuna kuti anzake apulumuke. Akanakonda atalangidwa iye azimva kukoma kuti anthu aja alangidwa. Mulungu anachita kumkakamiza monga bambo uja anankakamizira mwana wamkulu uja. Nkhani ya mwana lowerera ija. Yona atalalika zosagwira mtima kuti bola angolalika, anadabwa kuti anthu aja atembenuka mtima. Atembenukanso. Ndipo zinamunyasa kwambiri ndipo anakwiya wapotokola mulomo Yona. Ndiye Mulungu anamfunsa, Yona, kodi mwachita bwino kukwiya? Yona 4 ndi 9 mpaka na 11. Kodi mwachita bwino kukwiya? Yona anayankha, ndachita bwino. Ndachita bwino. Ndipo kukwiya kwache kuopsa. Makani onsewo kusafuna kuti anzake aja atembenuke. Mwinanso to ife kukwiya konseku nkufuna kuti anzathuwa akhalebe mu uchimo wawo, atalikane ndi Mulungube, ndipo za Mulungu zikhale kutali ndiwo. Mwakuti mmene tinamva zakalata ija tinakwiya. Ndenda afuna ndikusireni funso lomwelo.
kodi mwachita bwino kukwiya? Yesu